Ам дика бо, но дуьххьара стаг, зуда цхьаьнакхетта болуш болу, и Ӏарафат олуш болу лам хӀара бу-кх. Ва меттехь ялсамане чуьра ара а даьлла, Адам-пайхамар, Хьава дуьххьара лаьтта букъа тӀе доьссинчу хенахь, иштта цхьаьнакхеттачу меттехь ду-кх вай. Вай хӀокху дуьнен тӀе даха а даьхна, хӀокху дуьнен тӀера шега дерзон волчу АллахӀ Деле доьху-кх вай, Дала гечдойла вай дайшна а, наношна а, вайна дукха безаш хила болчу йижаршна а, вежаршна а. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь вай дехачу замангахь барт цхьаъ болуш, дийнал ислама ма бохху, Делан дуьхьа вовшийн дезаш долуш, Делан дуьхьа вовшийн лоруш долуш, вай хӀокху дуьнен чу далар бахьана хӀоттийна долуш долу вай дайшций а, наношций а, хӀокху Адам-пайхамарций а, Хьаваций а доьрзу меттиг ниӀмате ялсамане йойла вайна. Ас весет до шуьга, Делан дуьхьа суна дукха безаш долу сан вежарий. Оцу АллахӀ Делах кхоьруш хила шуна, ламаз-мархица ледарло ма елаш, Дала хьарам динарг хьарам дина ду шуна, Дала хьанал динарг иза ял йолуш ду шуна, цо вай ялсамане чу дуьгур ду, Дала ялсамане чохь доьрзу меттиг йойла вай, ваьш дукха безаш болчу дайшций а, наношций а, йижаршций а, вежаршций а. Дала вайна а гечдойла, вайна дукха безаш болу дайшца, наношна а гечдойла. Дала шен къинхетам бойла вайна.